trzeci odcinek. Ogólnie mam takie 2 opakowania z tymi tenterisami, dlatego... O nie, to będzie trwało 15 sekund. Nie, dobra, już nie trwa 15 sekund. Ogólnie to całe zapełnię, więc na razie dam pauzę, jak będę zapełniać ogólnie, ok? Dobra, chyba ogólnie jest teraz git. Teraz będę robić następną rzecz. Odkładam to i będę robić następną rzecz. Czekajcie chwilę. Rzecz to będzie kolejny koń. I teraz ogólnie będę go zapełniać, więc daj pauzę. I tutaj wygląda okropnie. Nie, to wywalę, czekajcie. Zapełniać tylko to oko, a reszta będzie chyba różowa. Albo niebieska, dobra. Mieliśmy chyba ogon zrobię biały i kopyta tutaj, a reszta będzie niebieska, dobra, ok? Teraz czekamy na niebieski. Tak, ogólnie. Nie wiem, czy ładnie, czy nie, ale chyba będę wyciągać już tego królika. Dotknę tylko tego królika. Czy jest idealny? Dobra, jeszcze chwilę chyba tam będzie. Autko.